Mina ei ole Tallinna linnas kuidagi ajutiselt peatumas või kuidagi läbisõidul. Tallinna linnas elasid tegelikult juba mõlemad minu vanavanaemad, nii et ma olen neljandat põlve tallinlane. Ja ma armastan Tallinna linna, täpselt nii nagu armastatakse oma kodu. Ja kui ma näen, et minu koduga käiakse ringi kuidagi nii, et see mulle kohe üldse ei meeldi, käiakse ringi kuidagi hooletult ja halvasti, siis minu jaoks on see midagi väga isiklikku. Ma tahan, et Tallinn oleks kõige paremas mõttes euroopalik ja kaasaegne, avatud ja puhas linn. Ja ma tahan, et asjad saaksid Tallinna linnas korda.